Changsatai na·simang sakantikon rimchaksoa ripengrang ia video-ona. Anga ia video-de na·simangna an·chingni Facebook page-ni bimingko maidake change ka·na man·genchim na·songna anga change ka·e mesokanggen. Saoba saobarang na·simangni gisepoba angna comments-rango janapatengachim maidake change ka·a Facebook page-ni bimingko video tariatbo ba skiatbo inerang na·simangoni sing·atenggiparang donga. Saoba saobarang na·simang da·o na·simangni page-ni bimingko jedake done jakkalengachim uko change ka·e na·simangba gital dake donna sikenga ong·ode, name dake video-ko nirangna gita joton ka·bo ripengrang. Na·simangni page-ni bimingko na·simang sal 60-ni ja·mansa change ka·na gita man·genne. Je somaio na·simang page kuliachim ua somaio na·simang page-ni bimingko donaha ine chanchibo. Ua saloni sal 60 gapna gita nanggen ba na·simangni page-ni bimingko change ka·aoni sal 60 gapna gita nanggen. Sal 60-ni ja·mansa na·simang change ka·na gita man·genne ripengrang. Aro na·simang Facebook app gita direct re·angede na·simang change ka·na neng·niknaba donga. Uni gimin ripengrang na·simang Chrome browser-ko jakkalbo. Chrome browser-o na·simangni Facebook-ko na·simang sign in ka·e ra·emingnasa na·simang uano desktop site dakeming change ka·na gita man·genne. Da·o anga agre bepet-amgija na·songna maidake change ka·achim joljol mesokangaina, na·simang name dake nirangna gita ba name dake aganako knangna gita joton ka·bo. Hai da·ode joljol screen-ona re·angskana. Ripengrang, da·ode na·simang name nirangna gita joton ka·bo aro na·simang phone-ko full screen on ka·e nibone, unosa na·song nambate nikgenmo. Dakeming da·ode an·ching Chrome browser-o sikdebatgen, na·simangba Chrome browser-osa sign in ka·bone na·simangni Facebook-ko. Da·o na·simang nikenga ka·mao Chrome browser-ko. Iamo, iano anga sikdebatgen. Beben anga iano sikdebatengon na·songna example-na sane, angade screenshot ka·e rakkigiminkosa na·songna skiatenga ba aganatenga, na·simang name dake aganako knaemingna niangaibojok. Ia Chrome browser-o sikdebatna nanggenmo, skanggipanio singbo. Chrome browser-o sikdebatgenchim ong·ode na·simang iano search ka·gimin dongjagenchim ong·ode na·songna iano Facebook ine nadojawa, indiba angade search ka·gimin donganigimin iano Facebook ine nadoenga. Na·simangde iano search bar-omo, iano na·simang Facebook inemingna na·song search ka·bone, iano Facebook ine seaimingna na·simang search ka·bo, indiba angade ia Facebook inggipao sikdebatengaha ine na·simang chanchiabojokne. Kattani katta ia Facebook gipao sikdebatgenchim ong·ode, ian dake angni Facebook-ko na·simang nikenga. Ian angni Facebook profile ne. Facebook profile-ni logo-ko na·simang ia nikatengamo. Ian angade password dongna gita nangjajokne. Aro username-ko ba na·simang username-de phone number-chi kulia ong·ode phone number ba Gmail address-chi kulia ong·ode Gmail address uan ong·genne. Na·simang uako gapatemingna sign in ka·na gita nanggen. Indiba angade sign in ka·gimin donganigimin ian direct mesokengane ripengrang. Dakemingna da·ode an·ching ia three line-o sikdebatgen, ia three line-o, ia three line dakgipone, anga sikdebatengane. Three line-o sikdebatgenchim ong·ode na·simangna ian dake mesokgenmo. Dakemingna da·ode ia arrow dakgipa donga, ia arrow dakgipao sikdebatskabo. Arrow dakgipao sikdebatgenchim ong·ode na·simangni profile-ni ning·ao baditagi page-rang donga, ua gimikko mesokgen. Da·o na·simang nikna gita man·enga. Iade angni main profile, ia angni page, iaba angni page, iaba angni page, iaba angni page, dakemingna ia ka·maoba angni page dane. Ia ka·maomo Garo Local News. Anga ia Garo Local News inggipa iako anga change ka·na am·engane. Iano sikdebatna gita nanggen. Iako switch ka·na gita nanggenmo, iano sikdebatenga. Da·ode ia na·simangmo, uno sikdebatani ja·manode ba na·simang jekon na·simang biming change ka·na am·enga, uno sikdebatani ja·manode na·simangni page ian dake login ong·gen. Ia logo-ko nikatenga. Dakeming da·ode an·ching ia three line-o sikdebatna nanganok. Ia three line-o. Three line-o sikdebatgenchim ong·ode, na·simang iako mo three line-o sikdebatgenchim ong·ode, na·simang on·tisa iako saldoatbo. Dake saldoatgenchim ong·ode, na·simang settings and privacy-ko nikgen. Ia settings and privacy-o sikdebatna nanggenne. Settings and privacy-o sikdebatani ja·manode, na·simangna ian dake mesokskagnok. Da·ode ia settings-o sikdebatskabojok. Anga sikdebatenga. Settings-o sikdebani ja·manode na·simangni profile-ni logo-ko iano nikgenne. Iano profile-ni logo-ko nikgen. Dakeming na·simang da·ode iako saldoatna gita nanggen. Iako saldoatbone. Ia saldoatgenchim ong·ode na·simangna ka·mao ia nikatenga na·simang page setup gipako nikatenga. Ia name nibo. Ia page setup ne. Page setup. Na·simang direct Facebook page ong·ja. Na·simangni Facebook apps gita re·anggenchim ong·ode, on·tisa problem ong·kalane. Indiba haida badiaba phone-rangode man·aba donga. Indiba bang·bataonmo an·chingni jakkalgipa phone-ode man·jane ukutade. Na·simang Chrome browser-ko jakkalbo. Chrome browser gita jedake anga na·songna aganbaengachim ua gita re·babo. Ia page setup gipao sikdebatna nanggen. Page setup gipao sikdebani ja·manode na·simang nikna gita man·enga. Iara name-o, ia name gipani tongtong na·simang ia view ingipako nikenga. Ian angni Garo Local News ingipamo. Na·simang nikenga. Ia view ingipao sikdebatbone. View ingipao sikdebani ja·manode na·simang nikna gita man·enga. Iano Garo Local News inemingna seako nikengamo. Iako na·simang cut ka·e galatbo ba iako na·simang remove ka·e galemingna iano na·simang je bimingkon donna am·engachimo gital dake, uko na·simang iano seatbo. Da·o na·simang nikna gita man·enga, ia anga A·sakni Rama inemingna seatjokmo. YouTube-o anga jedake A·sakni Rama ine dona, anga ia Facebook-oba iakon donna chanchiani gimin, da·o iako anga done mesokatenga ne. Ia, dakeming na·simangna da·o iano aganatenga, na·simang ia three dot-o sikdepemingna iako desktop site dakchengbone. Na·simang ia three dot-o sikdepgenchim ong·ode ka·machi desktop site inemingna box-o tick mark ka·na on·a, uako tick mark ka·e ra·bo, unon desktop mode ong·gen ne. Desktop mode ong·jagenchim ong·ode, na·simang problem ong·tainaba donga. Na·simang da·ode desktop site dakaha ine chanchibo, anga iakode screenshot ka·rikjajok, uni gimin mesokatna man·jawaha ne. Dakeming da·ode, na·simang desktop site dakani ong·ode, review change ingipao ino sikdepataibojok. Ia bimingko na·song change ka·man·a ong·ode, ba gital na·simang donman·a ong·odemo. Review change ingipao sikdepatani ja·manode, ian dake mesokgnok mo. Dakemingna current page name, ia skang ia page name mo, ia sachim Garo Local News inggipachim. Dakeming new page name-de ia A·sakni Rama. Dakeming da·ode na·simang nikenga, iano na·songni profile-ni mo, Facebook main profile-ni password-ko iano gapatna nanggen ne. Iano gapatemingna na·simang request change inggipako sikdepataibojok. Unon automatically biming change ong·aignok nang·ni page-ni biming ne. Dakeming da·ode anga iako back ka·atenga, ia niatbo. Na·simang nikatna gita man·enga. Ia ne, iako Garo Local News ine donachimbomo. Da·o na·simang ia three line-o sikdepe nigenchim ong·ode change ong·ako nikgen ne. Anga ia three line-o sikdepatenga. Three line-o sikdepatemingna na·simang ia arrow dakgipao sikdepatbo, nina man·gen. Ia arrow dakgipao sikdepgenchim ong·ode, ia na·simang nikna gita man·enga. Iano na·simang da·si maiko nikachim, Garo Local News inggipako nikachim. Uni palo da·ode ian sign in ong·e dongani gimin kosako ong·engamo, A·sakni Rama ingipasajok da·ode. Ianiko nibo na·simang nikjajoka. Ia Pitol D Sira profile, ia page, iaba nibo, iaba nibo, iaba nibo, iano Garo Local News inggipa dongjajok. Ia change ong·aha, ia ne. Na·simangba ian dake change ka·na gita man·gen ripengrang. Saoba saobarang na·simang an·tangtangni page-ni bimingko change ka·na na·simang changjaenga ong·ode, name dake na·simang ia video-ko nitaibomo, na·simang gualani donggenchim ong·ode, ba na·simang ian changaha ong·ode, ong·aijok, indiba na·simang maiba dake changjaenga ong·ode, na·song nipilna gita man·gen. Na·simang da·ode changgnok ba sakgnok ine anga ka·donga, an·ching chakgipin video-o grongtaina, sakantikon mitela.